Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no yog peb tsoom tub xa moo zoo nyob rau lub zos Fem Yau Ib. Nyob rau lub sij hawm no peb txhua tus mus kawm Vajtswv txoj lus nyob rau pem lub zos Roob Nqeeb los txog, ces los txog ntawm tus niam dej nws loj hlob dhau lawm, yog li ntawd peb mus tsis tau. Peb sawv daws thiaj li yuav tau nce roob. Lub nce roob uas peb yuav nce mus no yog qhov kws nyuaj kawg nkaus rau qhov nws nce toj heev. Txawm li cas los peb ua Vajtswv dej num lawm, txhua tus yuav tsum tau siab ntev lossis tiv mus txog thaum kawg, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tias yog peb ua siab ntev tiv txog thaum kawg, peb txhua tus yuav tau txais Vajtswv txoj koob hmoov uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Thov ua tsaug, yog leej twg ho hlub tshua txog no, thov hais ib lo lus zoo siab rau peb thiab nawb. Thov ua tsaug ntau, mam nyob zoo nej na.